Tella yiwet tceggeɛ-iyi-d amisaj, tenna-yi-d: "A Mass, di leɛnaya-k ma ur d-tehdireḍ ara ɣef urgaz yekkaten tameṭṭut-is." Yuɣal nniɣ-as: "Ass am ass-agi, aql-aɣ en 2024, mazal irgazen yekkaten tilawin-nsen. Annect-agi diri-t mliḥ mliḥ. Argaz ad yewwet tameṭṭut. Argaz ur yesɛi ara lḥeqq ad yewwet tameṭṭut." I tmeṭṭut-agi yewwet, tesɛa imawlan neɣ ur tesɛi ara? Xaṭer ma yella tečča tiɣrit, teffer ɣef imawlan-is, awer tekker. Xaṭer ass am ass-agi d lɛib ameqqran, argaz ad yewwet tameṭṭut-is, d lɛib. Amek ara tewteḍ tameṭṭut-ik? Xas teḍlem, ur sewqeɛ ara iman-ik deg-s. Xaṭer limer ad tt-tewteḍ, ad s-txedmeḍ lḥaǧa, ad k-tessiweḍ, ad tt-id-teččeḍ di lḥebs. Xas teḍlem-ik, ad tt-id-teččeḍ di lḥebs. Diɣenni ma yella d tamḥeqranit i tt-tḥeqreḍ, tameṭṭut-nni tesɛa imawlan. Tameṭṭut-nni tesɛa imawlan. Ǧǧan-tt-id yergazen, keččini aql-ik ad tt-tekkateḍ. Diɣenni mačči d tirrugza keččini ad tewteḍ tameṭṭut. A xuya, tameṭṭut-agi ur k-d-teɛǧib ara, bru-yas. Bru-yas, ad truḥ. Keččini ad thenniḍ, nettat ad thenni. U ma yella keččini tɣileḍ ad tṛebbiḍ s tyita, neɣ tɣileḍ asɣar iɛetqen ad tqeɛdeḍ, yeǧǧa-t lweqt, ur yezmir ara ad yeqɛed. D netta ay amdan, ur d-teqqim tyita ass-a. D arrac imecṭaḥ, ur ilaq ara ad ten-tewteḍ. Unfada ad tewteḍ yemma-tsen, tameṭṭut, d lɛib ameqqran. Qqaren-as medden, ma yella twalaḍ belli ur tezmireḍ ara ad tidireḍ akked tmeṭṭut-nni, axir bru-yas. Mačči d tamtilt-ik, bru-yas. Xas akkenni lextyar-nwen diri-t, bru-yas ad truḥ. Wala ad s-txedmeḍ lḥaǧa. Xaṭer limer ad s-txedmeḍ lḥaǧa, ur trebbḥeḍ keččini, ur trebbeḥ nettat. D ayagi kan. Wamma ma tɣalleḍ tagi d tirrugza, tagi mačči d tirrugza, d tameṭṭut i tewteḍ. Ur tewwiteḍ ara win akka i d-iqablen, tewteḍ tameṭṭut. Yerna ass am ass-agi tameṭṭut yessusmen, d tameṭṭut ur neẓri ara amek teddun lecɣal. Xaṭer tilawin yeẓran, wellah ma refden ifassen-nsen yergazen zdat-nsent. Daymi, a win yekkaten tameṭṭut, yella ttawil nniḍen yifen tiyita. Tiyita ur d-tettawi acemmek. D ayagi kan.